Abahlali base-Jagersfontein eFreystata bafuna abalawuli balomgodi bathabathele kubo uxanduva ngentlekele ehle kulenyanga iphelileyo kwakunye nokusweleka kwabantu ababini. Abahlali bafuna abo bachatshazelwe yinentlekele babuyekezwe okuba kuthethe ngethuba benikezela ngoxwebhu lezikhalazo kulomgodi. The Itumeleng trust, Itumeleng people don't have enough say in that trust. It's time that Itumeleng trust must be abolished. Abahlali bathi abalawuli balomgodi abakadibani nabo nangoku. We organized this march because we are neglected ever since this disaster took place. So our expectations was that at least the mine management must come down to the resident and show the remorse. Igosa kulomgodi Johan Kombrink ulamkelo luxwebhu lwezikhalazo. I will hand it to our relevant people. I mean, we've got 7 days to answer all the comments and all the demands. So we hear you and we will respond and we will come back to you as community. Kusenjalo usodolophu kumasipala iKopanongo Xolani Ntseletsele uthi ukulinda insuku ezisixhenxe lixesha elide elo kakhulu uthi abalawuli balomgodi bangadibana nabahlali ngoLwesine lo siya kuye.